Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ишәҳардыруеит уахатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Амца иалыргаз аҭыхымҭақәеи адокументқәеи реиҭашьақәыргылара алшо-иалымшо гәазҭо ареставраторцәа Аԥсныҟа иааит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизара мҩаԥнагеит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аусура иацнаҵоит, уажәазы ацхыраара лҭахуп Николь Џьынџьал-ԥҳа, инарҭбааны ҳанҵамҭаҿы ҳалзааҭгылоит. Урыстәылатәи ареставраторцәа Аԥсныҟа иааит. Аделегациа напхгара азылуеит Урыстәыла амузеиқәеи адәныҟатәи аимадарақәеи рдепартамент адиректор ихаҭыԥуаҩ Наталиа Чечель. Ареставраторцәа амца иалыргаз аҭыхымҭақәеи адокументқәеи рхаҭабзиара зеиԥшроу ахәшьара арҭоит анаҩс реиҭашьақәыргылара алшо-иалымшо аилкааразы. Ну, конечно, очень серьёзно пострадали произведения, и наша задача в настоящее время оказать самую первую необходимую помощь, сделать описание, создать описание сохранности работ и составить списки очерёдности приведения картин в экспозиционное состояние. В настоящее время как раз сейчас проводят фотофиксацию произведений, потому что прежде чем приступить к реставрации, нужно обязательно отфотофиксировать разрушение произведений и понимать дальнейшие наши шаги с ними. В дальнейшем мы планируем, что часть работ, наиболее пострадавших во время пожара, будут переданы на приведение в порядок, на реставрацию в реставрационные организации Москвы и Санкт-Петербурга. Из Москвы здесь находится Государственный научно-исследовательский институт реставрации, отдел научной реставрации произведений станковой масляной живописи и отдел из ВХНРЦ имени Грабаря, тоже по реставрации станковой масляной живописи. И также музеи, Третьяковская галерея, приехали сюда специалисты, и Государственного русского музея из Санкт-Петербурга. Донецктәи ареспубликаҿы арратә ҵақәа рынагӡараан фырхаҵарыла дҭахеит Владимир Харабуа. Иара хатә гәаԥхарала деибашьуан, аинтернационалтә бригада «Пятнашка» ажәбатәи ажәыларатә рота командаҟаҵаҩыс дыҟан. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟала Владимир Харабуа афырхаҵаразы аорден ианашьоуп данҭаха ашьҭахь. Аибашьҩы иԥсыбаҩ Аԥсныҟа иааргеит. Владимир Харабуа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Гагратәи акультура ахан аҟынтәи. Аибашьҩы афырхаҵа иԥсыбаҩ анышә иамардеит Гәдоуҭа араион Анхәа ақыҭан. Иахьа иара ҳаԥсҭазаараҿы ҳара ҳгәаҿы дазаанхоит. Дарбанзаалакгьы ауаҭынха иара дыздыруаз, иара Аԥсны зегьы иахьа илаӷырӡышоит, аха афырхаҵа ԥсра иқәӡам. Муизат Гәымзыра-Микич ҩышықәса рыла иҟаиҵаз аџьабаа убасҟак иӷәӷәоуп, ашәҟәқәа ҭужьзаргьы еиқәа ҳазгәаанагом. Зегьы хәыҷи-дуи зегьы убри ҳаԥхьа дгылан дцон, игәы убасҟак, иара уи иацәажәозаргьы дкомандируп, аха сааҭк аашаанӡа уи иацәажәозаргьы убас угәы ҳараланы уидтәаланы уидгылара дыҟан убасҟак. Гәалсрала рызегьы убра Донецки ирҳәеит, рызегьы иҭаҳцәа ирыдшылоит, ҳазегьы ҳадшылоит. Иҭабуп ҳҳәоит абри уахьа Аԥсны дахьҳамоу, ихьӡ камшәар ақәымзааит, ихьӡ ҳашҭа ҳазгәаанагом. АЗИД абылтәы ҭаҭарҭақәа аусура иалагеит, абылтәы зҭаз авагонқәа Аԥсныҟа ианаарга ашьҭахь. Абри атәы аанацҳауеит ҳаилахәыра апресс-маҵзура. Иахьа аҵыхәтәантәи лымҩахь днаскьаргеит Маргарита Бардадым, Аԥсны хатә гәаԥхарала еибашьуаз, зырҿиара ҳтәыла ахьынӡанаӡааӡо ирдыруа Александр Бардадым иан. Лара 87 шықәса дырҭан. 10 шықәса раԥхьа иԥсҭазаара далҵит Александр иаб Виктор Бардадым. Збаҩхатәра ҳаракыз, Аԥсны гәыблыла иазыҟаз, ҩнык еиԥш уи зыԥхьаӡоз Александр Бардадым аинтеллигенцәа рҭаацәараҿы изҳаит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан данҭаха, иара иуасиаҭ инақәыршәаны. иақәыршәаны анышә дамардеит Афон Ҿыц. Анаҩс иани иаби нхара ҳәа Аԥсныҟа иаауеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы инхон Аҟәа. Абасала, Москва ииз иааӡаз Александр ихаҭа иеиԥш иҭаацәагьы Аԥсны иахәҭакхеит, аԥеи, ани, аби рызқәа ҭыԥ ҟалеит Аԥсны. Иҟалап, иахьатәи амш сара сзыҳәан Саша иҭахара иахьа даҽазныкгьы Саша даҳԥырҵуашәа аҩыза агәаанагара ҳамоуп. Александр, Саша имацара иакәӡам Аԥсны зхы ақәызҵаз. Аԥсны рхы ақәырҵеит Маргарита Александровна, Виктор Григори-иԥа. Иазҿлымҳан ҳдоуҳа, ҳҭоурых, ҳара иҳахьуаз даргьы ирыхьуан. Сара сзыҳәан арҭ рҭаацәара ҳара Урыстәылеи ҳареи ҳаизыҟазаашьа исимвол иадырго. Акультура убриаҟара иҵарны еилылкаауан, убриаҟара лгәы-лыԥсы зегьы адкылан, абра данааигьы лнапы лҿы иқәҵаны дымбаӡеит, абра данааигьы ҳашәҟәқәа сахьала еиқәлыршәон, абра данааигьы иҭыҵуаз ҳашәҟәқәа зегьы-зегьы лнапы иҵылбон. Хәылԥазык дахьалахәымыз ҳкультураҿы имҩаԥысуаз ыҟаӡамызт, ҳалагылан. Иахьа ҳара даҽазныкгьы иаҳцәыӡит арҭ аҭаацәара зышьҭахьҟа зсахьақәеи зҩымҭақәеи рыда акагьы аанымхаз. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизара мҩаԥнагеит. Уаҟа академиа анапхгареи апрезидиум аилазаара ҿыци алхын. Иара убас иҳаҩсыз ашықәсазы акандидаттә диссертациақәа зыхьчаз фҩык аҵарауаа қәыԥшцәа адипломқәа ранашьан. Иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзазы даҽа хәышықәса Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидентс деиҭалхын афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Зураб Џьапуа. Анаҩс иарбаз апҟаԥҵа инақәыршәаны академиа апрезидиум аилазаара ҿыци Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҭҵаарадырратә ҟәшақәа ракадемик маӡаныҟәгаҩцәеи ралхра мҩаԥгатәын. Ҳазҭалаз ашықәс ҿыц азы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа раԥхьатәи азеиԥш еизара уи иазкын. Аиԥылара ааиртит академиа апрезидент Зураб Џьапуа. Еизаз ҳазҭалаз ашықәс азы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит амшхәаԥштә хадахьы ииасаанӡа игәахәароу уск амҩаԥгара инапы ишану рылеиҳәеит. Ҳара ҳҳәынҭқарраҿы акандидаттә, адоктортә диссертациақәа рыхьчара еиҿкаамызт, аха уажәшьҭа уи традициахеит. Ҳара ҳа ҳҿы, ҳаинститутқәа рҿы ҳҵарауаа адиссертациақәа рыхьчоит. Аԥсны ааигәа-сигәа уимоу зынӡа иҟамлацыз ахҭыс ҟалеит. Зынӡаск иҟамлацыз, уи иадукылаша ҽа хҭыск са исгәалашәом, Евгени Михайлович, уи абри фҩык ауаа аботаникатә институт аҿы аҿарацәа адиссертациақәа рыхьчеит, кандидаттә диссертациақәа рыхьчеит. Уи сара еиҭасҳәахуеит, ҳаихьӡарақәа рҿы изыҽсырԥшрак егьсыздырам. Уи аҟынтәи зегьы ишәыдсныҳәалоит, азеиԥш еизара иалоу ҳҵарауаа зегьы. Аԥсны иҟоуп, еиҿкаауп Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Иаҳхысыз ашықәс азыҳәаны аконкурс алҵшәақәа рыла апремиақәа рауит Зураб Аӡынба, Виачеслав Чрыгба, Џьулиета Адлеиԥҳа. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Зураб-иԥа адипломқәа риҭеит. Убасҟан дақәымшәеит Џьулиета Ианкәа-иԥҳа Адлеиԥҳа. Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа аҭҵаарадырра ахырхарҭаҿы иаиааиз Џьулиета Адлеиԥҳа адиплом ланашьа. Анаҩс фҩык аҵарауаа аҿарацәа аботаникатә институт аҿы акандидаттә диссертациақәа зыхьчаз Лолита Гергиа, Елана Џьакониа, Кристина Бакателиа, Индира Қриа, Алина Сангәлиа, Иван Титов, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат Наталиа Чиковани адипломқәа рыҭан. Зураб Џьапуа аҵарауаа аҿарацәа реихьӡарақәа азгәаҭо иҳәеит аҭҵаарадырраҿы узықәгәыӷша аҿар шыҟоу, иара убри алагьы ҳнаука аԥеиԥш бзиа шамоу, уи шарҵабыргуа ари ахҭыс. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа ихаҭыԥуаа Сергеи Бибиеи Ианварби Екбеи, аботаникатә институт адиректор Едуард Гәбази, Аҟәатәи афизика-техникатә институт адиректор Анатоли Марколи иҭабуп ҳәа раиҳәеит адиссертациатә хеилак аусура аиҿкааразы. Уи иалахәын Аԥсни Урыстәылеи еицырдыруа аҵарауаа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ Сергеи Бебиа иҳәеит Аԥсуа академиа ахырхарҭа хадақәа ишыруаку аҿар реиҵааӡара, иахьазы ишыҟоу аҭҵаарадырраҿы узықәгәыӷша аҵарауаа қәыԥшцәа. Анаҩс азеиԥш еизара амшхәаԥштә азҵаара хадахьы ииасит. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаас иалхын абиологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Сергеи Бебиа, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Ианварби Егба, академик маӡаныҟәгаҩыс, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Валентин Кәаӷәаниа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизараҟны иалхын агуманитартәи, асоциалтәи, ауаажәларратәи ҭҵаарадыррақәа рыҟәша академик маӡаныҟәгаҩыс Заур Шьалашьаа, афизика-математикатәи, атехникатәи ҭҵаарадыррақәа рыҟәша академик маӡаныҟәгаҩыс Анатоли Марколиа, амедицина-биологиатәи, ақыҭанхамҩатәи, адгьыл иазкуи аҭҵаарадыррақәа рыҟәша академик маӡаныҟәгаҩыс Лиосик Аиба. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилазаара иҿыцны иалалеит амедицинатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Зураб Амқәаб, аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Олег Бӷажәба, аекологиа аинститут аиҳабы Роман Дбар, апедагогикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Алықьса Касланӡиа, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, академик Валери Кәарҷиа, афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Виачеслав Чрыгба. Иааидкыланы апрезидиум аилазаараҿы иҟоуп 13-ҩык аҵарауаа. Аизараҿы иара убасгьы иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәеит ҳазҭалаз ашықәсазы еиҳа хшыҩзышьҭра зҭатәу ҳәа иалыркааз азҵаара хадақәа ируакуп ахатәы бызшәа аҭагылазаашьа. Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа инаҵшьны иазгәеиҭеит академиа ахырхарҭақәа зегьы рҿы ԥҽхакы ҭбаала ишымҩаԥгахо аусурақәа. Аруна Чагәаа, Валера Кәакәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра. Ареспубликатә наплакы «Амшын Еиқәафымцамч» апресс-маҵзура изланацҳауа ала, ҳазҭоу амза 26 инаркны 31-нӡа Аԥсны мраҭашәарахьтәи ахәҭа, иара убасгьы Аҟәа ақалақь аҿы аамҭа-аамҭала афымцалашара дырцәо иалагоит. Аладатәи Урыстәыла адиспетчертә усбарҭа адырра злаҟанаҵо ала, уаанӡа Урыстәылантәи иҳауаз афымца агырхара зыхҟьаз атехникатә мзызқәа ахьцәырҵыз ауп. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ҩаԥхьа аусура иацнаҵоит. Уажәазы ҳацхыраара лҭахуп Николь Џьынџьал-ԥҳа. Лара ихьанҭоу арыԥҳа чмазара лымоуп, зыда ԥсыхәа ыҟам, зыхә ҳараку ахәшәқәа лзаахәатәуп. Урҭ рыхҭынҵатәуп 700 000 мааҭ. Ажәабжь ацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Абас ауп ишалаго Николь лышьыжь. 13 шықәса зхыҵуа аҭыԥҳа лыԥсҭазаара еиҳарак аҳақьымцәа рҭаара, ахәшәқәа рыдкылара, еиуеиԥшым аҽыхәышәтәрақәа рышҟа анеира иазкуп. Николь дшыхәыҷугьы даара дыӷәӷәоуп. Агәкажьра захьӡу лхы-лҿы ианубаалом, дшычмазаҩу шылдыруагьы. Шьҭа сашьцылахьеит, лҳәоит. Лан лыцхыраарада лхала ахәшәқәа лыдылкылоит. Я уже привыкла к ингаляциям. Я делаю ингаляции в день семь штук. Мне становится намного легче дышать, и кашель прекращается. Во время ингаляции я не просто сижу, я рисую, леплю, читаю или же также смотрю мультики. Муковисцидоз аларҵәара змоу шьҭралатәи агенетикатә чымазароуп. Уи иԥхасҭанатәуеит арԥҳақәеи афатәырсаратә системеи. Ари ачымазара ахы цәырнагоит ауаҩы данир раԥхьатәи ашықәсқәа инадыркны. Убас Николь Џьынџьал-ԥҳа муковисцидоз адиагноз лзықәыргылан. Николь аҭаацәараҿы ахԥатәи хәыҷуп. Уи лира иацын агәырӷьара ду. Аха ашьҭахь лара илзықәыргылаз адиагноз аҭаацәа рыԥсҭазаара аԥсахит. Ихәҭоу ахәшәқәа ианаамҭоу ианырмоу, мокрота иазҳауеит. Далагоит аимҳәара, убранӡа днанагоит, ну, лҿырхуа аҟынӡа. Ашьыжь хы-ингалиациак ҟаҳҵоит, сааҭки бжаки рҟынӡа аамҭа гоит. Шьыбжьышьҭахьгьы ҳамоуп ингалиациа, нас ҟаҳҵоит физиотерапиа, уагьы сааҭки бжаки ҩ-сааҭк рҟынӡа аамҭа ҳцәыргоит. Ахәылбыҽха еиҭах ингалиациак ҟаҳҵоит. Мышкы иалагӡаны Николь аингалиациақәа рыҟаҵара иааизакны иақәлырӡуеит 4-5 сааҭ. Уи есҽны иҟаҵалатәуп. Иара убас лара илыдылкылоит зыхә ҳараку ахәшәқәа. Аҭаацәа рымацара урҭ раахәара рылшаӡом. Аҳәара мариазар акәхап, аха мызкахьы 400 000 аԥара аԥшаара уадаҩуп. Николь илзықәгылоу адиагноз иахылҿиаауеит егьырҭ ачымазарақәагьы. Лара даара илыгуп, 32 кьыла роуп илкапануа. Ашкол ахь ҳныҟәаӡом, избанзар ашьыжь ианаамҭоу ҳингалиациақәа ингалиациақәа рыхьӡаӡом, уа ҳаннеиуагьы лара зныкымкәа, ҩынтәымкәа ашкол ахь ҳҿынаҳхеит, ҳцеит, ҳааит. Аӡәы хәыҷык акы ихьуазар, лара иаразнак ишьҭылгауеит. Ус зегь рзыҳәан длахҿыхуп, деилҟьоит, асахьаҭыхра бзиа лбоит, дыҩуеит, даԥхьоит. Лакрыфара даара хәыҷык иаҳцәыуадаҩуп, избанзар асҟатәи ахәшәқәа илжәуа рзыҳәан лакрыфара маҷуп, аха ҳазықәԥом. Николь Џьынџьал-ԥҳа лҭоурых изныкымкәа ҳазааҭгылахьеит. Лара хымш ракәын илхыҵуаз лкьатеи аҟны раԥхьатәи аԥҟара анылхылгаз. Аха аҳақьымцәа ирбон ахәыҷы дшеиӷьымхоз, анаҩс дара имҩаԥыргеит аҩбатәи аԥҟара. Уи ашьҭахь лара лгәабзиара ашьақәгылара иалагеит. Аҭаацәа уи аигәырӷьара иахьымӡакәа Николь Џьынџьал-ԥҳа аимҳәа лызцәырҵит. Анаҩс афонд «Ашана» ацхыраарала лара Израильҟа ддәықәырҵеит аҽыхәышәтәразы. Уажәазы Николь ҩаԥхьа ҳацхыраара лҭахуп. Зыда ԥсыхәа лымам, зыхә ҳараку ахәшәқәа лзаахәатәуп. Дара идыртәоит 700 000 мааҭ. Николь Џьынџьал-ԥҳа лыԥсҭазаара ашәарҭа иҭагылоуп, даара ахә ҳараку иҟоу ахәшәқәа ахәатәуп. Уи азыҳәан ацхыраара лаҳҭап, ҳазегьы ҳнапқәа еибаркны лара лыԥсҭазаара еиқәҳархап. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахәшьара сара сганахьала иузаҭаӡом. Иара ари афонд ирацәаӡаны ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рзыҳәан ацхыраара рацәаны анаҭоит, аха иара ахаҭа афонд ацхыраара изыҟанаҵаӡомызт, ҳазегь ҳаҟамызҭгьы, шәызегь шәыҟамызҭгьы. Уи, хымԥада, 10 мааҭк роума, 15 мааҭ роума, 100 мааҭк роума, убри акәӡам хадара злоу, иара ҳазнеишьоуп хадара злоу ирацәаӡаны. Иҟоуп убас еиԥш ахәыҷқәа ҳара ҳацхыраара зҭаху, хымԥада, аҳәынҭқарра ацхыраара анаҭоит, излауоу ала. Ҳазегь излаҳалшо ала ацхыраара аҳҭар, убри ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа рыԥсҭазаара аиқәырхараҿы ҳазегь убра ҳџьабаа алазаауеит. Ҳхәыҷқәа роуп, ҳара абас ҳамҩасны ҳамцароуп арҭ иҟоу апроблемақәа ианаҳбо. Ацхыраара ҟазҵарц зҭаху инашәышьҭ «Ажәа Добро» аномер 5050-ахь, мамзаргьы абанк аҟны иаарту ахыԥхьаӡаларҭахь ииажәгар шәылшоит аԥара. Николь лҩызцәа зегь реиԥш аԥсҭазаара абзиарақәа лбарц, ашкол далганы лхатәы мҩа ылылхырц азы ҳацхыраара лҭахуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Амилаҭ банк алаҳәара ҟанаҵоит аикәшарахь ишҭыжьу агәаларшәагатә монета «Кавказ ажәларқәа». Араӡын иалхуп. Атираж 100 цырак ыҟоуп, асахьаҭыхҩы Баҭал Џьапуа. Уажәы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ажьырныҳәа 26 рзы амш еилгоит. Уахынла 5, ҽынла 10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Абзиараз, ҽаџьара ишәымган.